That kiss. Abeg, be say today's church don dismiss, abi? Don dismiss o, offering time. Eh? Abeg, offering time, everybody go na bring una money. Sister Faith, give us God and sweet music for the offering. Chai, there is God o. Hello, are you okay? Are you okay? Jesus! He shock you. Hello, hello. Hello, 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 hello. Abeg, come, come. How much you drop here? No, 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 no. No, no, yeah. You get shame, you get mind, abi? You get 10 naira, come bring am for here. Who you are give now? No, no, it's not me. Chai! Who you give? Who you give? Father in heaven. You give your father in heaven 10 naira. You give. Can this 10 naira buy beer? Can it buy beer? She what? Prophet. Yeah. Can you use to buy beer? Wait o. Where the money wey your boyfriend give you yesterday, wey you go from? Boyfriend. Maybe from club you dey come from? No, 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 no. Can you just imagine? Can you just imagine if you enter club, you will spend 10, 20, or if your boyfriend come, you will spend 50,000, 100,000. But come church now, you carry 10 naira come give me. Prophet. 10 naira sef wey give me. Boyfriend. See the kind tear tear 10 naira wey give me sef. You see the one wey una, so na you dey give me all this tear tear 10 naira wey pass through my house, wey una carry dey give me, abi? Eh? Eh? God don put, go and drop money also. It is what I have. I put money also. It is what I have. It is for God. It is not for you. Hey, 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 God tell say make you bring 10 naira. God tell say make you bring 10 naira. It is what I have, I drop. Go and drop money also. It is what I have now. Drop money also. It is what I have now. Okay. You don dey pass boundary na. Na offering matter, this one no be only boundary. Why are you running? Thanks for watching. Please subscribe to The Kings Comedy TV. We love you.